Amoite, amoite, amoite mombyry. Peteĩ kuñataĩ iporãmba jepéva, ha'e ha'e oguereko imborayhu peteĩ karia'y héravakue kuarahy. Peteĩme jeýpe kuarahy ou ombotavy ko kuñataĩ porãme. Ha'e osẽ oho, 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 ha'e ndouvéi. Upéicha rupi ko kuñataĩ opyta ig̃uaig̃ui, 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 ohóvo. Ha upéicha rupi ko hína ku kuarahy oikévo ko kuñataĩ porã oma'ẽ hese ha'e upéicha rupi ku guyra hérava g̃uaig̃uingue kuarahy oikévo oma'ẽ kóicha hese hesay ha'e tuicha ojahe'o ha upépe opa.